Eto, ja sam se spakovala, Buraz, idem ja. Ko si ti krenula? Idem za Minken. Pa zalutat ćeš, znaš koliki je Minhen. Ko će zalutat? Pa jesam nepismena, ali opet ću znat kuda moram ići. Pa da si pravi brat odveo u men. Pa nije problem, odvući te ja, samo reci kad, ali ne mogu sad odmah. Mogu ja čekat, idem ja. Hajde pogasi svjetlo i sve kad bineš negdje izlazio. Jes me čuvo? Ništa ti se ne brini, sve ću ja pogasiti, nisam ja malo dijete. Dobro, ne brinem ja, ali opet. Gluho bilo, gdje sam ja došla, pa šta ovo ušta, pa ovo za udate, ovo za same žene, pa dječ, pa kud me nagovor, koja dođe ja ovdje za Minken? Ma idem ja vamo gdje su ove udate, ne gdje su same, ja sam udata za mog Alija, odo ja vamo. Ja gdje sam ja došla ovdje, gluho bilo, pa ja se izgubila. Ovaj narod, pa gdje je ovaj naš narod, pun mine našeg narod, pa gdje je gluho bilo, halo? Eno mog brata, ne da tebe sestra nikome, nećeš ti mene ostaviti nikad ovdje samu. Pa sestra, draga Ajšo, pa šta ti po ovoj zimi ovdje? Šta ću ovdje? Pa ja sam bila kod one misade, misije moje u goste, pa izbacila me, pa ne znam kuda ću. A ti se totalno izgubla, Bolan. Hajde vamo da te vozim kuć, ideš sa mnom, hajde vamo, joj. A dobro, nek si men došao, gluho bilo da nema tebe.